tanoon. Amen songonon do didok Tuhan Jehovah. Juwod na maaw jala alusaku maibana. Say do nganaku do ibana jupa hagogotan. Paluaw ku do ibana jala marmulia ibana bahenokku. Say pamahapokku do ibana sari matua. Martua do nahudul di pangodingan ni na tumibuli. Jala namian di linggoman ni pargogon na suatu dosan. Namadok tu Jehovah. Haporusaku jala partano batu aku debataku. Marhaporusan tuho doau. Haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata amani saluhut para sirohaon, nunga ditatap ho hami bang somon, aidang majua ho mangalehon anakmu na sasadait, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taunon na haleaon dohot siat ni bagi, sahat rodi hau na pinarsilang, say tupahi hami marhiti-hiti asin ni roham, asa margogo hami jala marbeget ni roha, songon anak haholongan ni rohami diaka si taonon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot to di porbadia, marhite-hite hami. Amen. Hudul maham. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik patuluhon dohot lapatanna songonoma hatana. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guar ni debata yang go soturedalanna. Aihona uhumna dosogut akka na marsideang di guarna. Dia do lapatan ni i oddo. Ikon di habiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo mamurai, manang manolondolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mangaci marhiti-hiti guarni debata. Ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do, si dohonon guar ni debata. Ima sahatna rap mahita martangiang mangidogogo laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Jatuh
Tapahuduk jala tapaseret marohata dia dopan di debata. Martangnya kita di bagasan rohata mangido hasisan ni dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Para siroha nasumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halap pardosa nadangolon ro tujolo ni habangsa habadeon mi. Manopoti jala mangagukon dosa nami. Macejot-jot warsai hami ho marhiti-hiti pikiran. Dot hata dohut pambayanan nami naroai, dang huhaholongi hami hosian nasa roha nami, dohut nasa ate-ate nami, dohut nasa todi nami, dohut nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubaik kami. Dibaheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tuhamatian saliling nileling nai. Alai nama purus mahami nuaing tuasi ni roham nagodangi mangido sian rohanami hasesani dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si pangulu hami dohut ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan sai asi maroham dihami halak nadangolon amen tabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata satok kiddo hutadik koko alai papungu-punguoku maho muse marhiti-hiti akka asini roha godang tagan di parpiar ni muruku huta budihon bohiku satokin maradopon ho alai marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho ninna Jahoba si paluaho hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tabegema hatane debata turpuk epistel di hari Minggu invokatif sadarion imana dienet sian buku Ester bidu 5 mamuka sian ayat sada rodi ayat walu tajahama margati soring humulai hame sian ayat sada songonoma hatana tole patulu arihon marpahean harajaon masih Ester jala jongjong di alaman perbagasan
mardonokot jabu ni rajai todong ni jabu ni rajai tahe alai hudul di habangsa harajonai anggo rajai di bagasan jabu ni rajai todong ni pitu ni jabui. Dungi nina rajaima tu nasida ahado nahurang diho ale Ester jolma ni raja jala ahado na pinangido ni roham sahat rodi satonga ni harajaon ni ikon lehono doi tuho. Dungin nina rajaima haru siluma dokon hamusi Haman pasauton hatani si Ester. Jadi dungro rajai dohot si Haman tu panggalangon na pinadiri ni si Ester. Jadi nina si Ester mangalusi panginduaku dohot si hol nerohaku oddo. Songonima sahadna martua doaka natu mangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tidakon ma haporsiotai songon na hina tidakon dindongata sa haporsion di sandok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jahoba
ido ama pargugun na suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean siat todi parbadia adorang sohabubuan ido tu hatta na tumaon na bernit di banguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tuwa tu banoturu dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tano on manghumi halak na mangulu dohot na mate au porosea di tondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan yala Kristen akan na badia do dia sasaan ni dosa do dia hatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak no mate do dia ngoluan na sora suda amin.
Shalom. Hamuna dongan saha porseaon di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adorang so jinahaon ondolani tikting ni huriata di hari Minggu sadarion atas guarni parhalado HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta, parjoloma hupasahat hami hata horas tuhita saluhutna. Dohot tu akadongan naon dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasahat hami matabe di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Horas madihita saluhutna. Udutusi tabegema ondolani tikting ni huriata sadarion tarsurat di hata Indonesia. Satu, nama arti dan topik Minggu 9 Maret 2025. Nama Minggu Inko Kafit. Jowo nama au jadi alusan muma ibana. Topik iman timbul dari pendengaran. Siana tumangi hondo roha porseaon. 2. Pelayan ibadah Minggu Info Kafit 9 Maret 2025 pukul 9.00. Khotbah akan disampaikan oleh Bapak Pendeta Anggiat S. Gultom STH, liturgis oleh Bapak Sintua M. Marpaung, warta Sintua Nyonya NDP Sijabat Boruna Baban. Warta nomor 4, pertangyangan wilayah minggu ini. Selasa 11 Maret pukul 18.00 di rumah keluarga CHM Situmorang, Ibu H. Boru Sianipar, alamat Jembatan Merah, wilayah Utara. Rabu 12 Maret 2025 pukul 19.00 di rumah keluarga B. Manurung, Ibu I. Boru Purba, alamat Balai Catur Gamping Sleman, wilayah Barat. Catatan, Jemaat HKBP Yogyakarta khususnya anggota jemaat wilayah diundang untuk menghadiri acara pertangyangan wilayah sesuai jadwal. Khusus wilayah Barat diundang Punguan Kurama untuk menghadiri pertangyangan tersebut. 5. Pertangyangan wilayah Selatan. Pada hari Sabtu 15 Maret 2025 pukul 11.00 bertempat di Taman Puspa Gading Tegal Dowo Bantul akan diadakan pertangyangan wilayah selatan dalam bentuk ibadah padang. Diundang semua warga jemaat wilayah selatan untuk menghadirinya. 6. Aturan dohot peraturan HKBP 2002 Dung Amandemen Paupaton Bab 5 Kewargaan. Pasal 12. Warga HKBP. 1. Warga HKBP adalah orang yang sudah dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. 2. Semua warga HKBP harus mengetahui dan menghayati firman Tuhan dengan rajin mempelajarinya di rumahnya, di perguruan yang diselenggarakan oleh HKBP atau di perguruan lain yang tidak bertentangan dengan ajaran HKBP, mengaku iman, menghayati pengakuan iman HKBP, taat kepada aturan dan peraturan, serta ruhut parmahanion dohot pamicangon HKBP. 3. Kategori warga jemaat berdasarkan usia, yaitu anak-anak, remaja, pemuda, dan orang tua. Pasal 13 hak warga. Setiap warga jemaat berhak memperoleh bagian dalam pelayanan baptisan kudus, sidi, perjamuan kudus, pemberkatan pernikahan, dan menerima penggembalaan, penghiburan bagi yang sakit, yang berduka cita, bimbingan kepada keluarga yang terkena sanksi hukum negara maupun ruhut parmahanion, dohot pamisangon HKBP, doa syafaat dan berbagai berkat rohani melalui pelayanan jemaat. Pasal 14, kewajiban warga. Warga jemaat berkewajiban memikirkan segala kebutuhan di jemaat dengan mempersembahkan diri sesuai dengan talenta yang diberikan Tuhan kepadanya maupun melalui penyampaian berbagai persembahan dari hati yang tulus dan penuh sukacita. 7. Warga jemaat pindah. Mulai hari ini
Minggu 9 Maret 2025, keluarga TP Sinurat Inang YER Borus Samusir bersama 1 orang anak telah pindah jemaat ke HKBP Parsauran Tegal Sari, Resort Parsauran Medan. Distrik 10 Medan Aceh dari wilayah pelayanan wilayah Barat. Jemaat dan para halado mengucapkan selamat jalan. 8 meninggal dunia. Pada hari Kamis 6 Maret 2025 di Yogyakarta telah meninggal dunia Ibu Nursiana Saragih, tutup usia 74 tahun, istri dari Bapak Marihot Pinda Samusir, alamat Cangkringan, Timbul Harjo Sewon Bantul, wilayah Selatan. Majelis dan warga Jemaat HKBP Yogyakarta turut berbelasungkawa. 9 pemberian ulos hari ulang tahun 70 tahun. Pada hari ini, Minggu 9 Maret 2025, dalam ibadah pukul 9.00, gereja kita akan melaksanakan pemberian ulos bagi jemaat yang sudah genap berusia 70 tahun untuk Bapak Walfred Pardamaian Sitorus SH. Kunjungan diakonia ke Rutan Bantul. Pada hari Rabu 12 Maret pukul 10.00, seksi diakonia akan melaksanakan kunjungan ke Rutan Bantul. Dimohon untuk semua anggota diakonia dapat menghadiri dan mengikuti kegiatan tersebut. Rapat Resort HKBP pada hari Sabtu 15 Maret pukul 10 bertempat di Sopo Godang HKBP Yogyakarta akan dilaksanakan rapat Resort HKBP Resort Yogyakarta. Diundang para utusan untuk dapat menghadiri acara tersebut. Berikutnya surat pesan Sinode Distrik 18 Jabar DIY akan dibacakan setelah warta jemaat. Surat pemberitahuan tentang pendidikan teologi menjadi pendeta di HKBP akan dibacakan setelah warta jemaat. 14 rangkaian kegiatan pesta pembangunan HKBP Yogyakarta 7, 12, dan 13 April dapat kita cermati seperti yang tertulis. 15 warta PHD. PHD AMA rutin diadakan setiap hari Kamis pukul 18.30 bertempat di Sopo Godang. PHD Inahana akan dilaksanakan hari Selasa 11 Maret pukul 16.00 bertempat di Konsistori. Diundang untuk seluruh kaum bapak maupun Inahana untuk hadir dalam PHD tersebut. 16 latihan rutin tim musik dan song leader. 17 basar sekolah minggu. Pada hari ini Minggu 9 Maret 2025 sekolah minggu melaksanakan basar. Dimohon untuk semua jemaat dapat berpartisipasi mendukung kegiatan tersebut. Berikutnya pembagian kalender HKBP 2025. Diinformasikan kepada seluruh jemaat HKBP Yogyakarta bahwa kalender HKBP tahun 2025 sudah tersedia agar dapat menghubungi Sintua wilayah bagi yang belum menerima. Terima kasih. Undangan seminar. Undangan seminar menangkal ajaran sesat bagi mahasiswa, kaum muda, dan pemimpin gereja diselenggarakan oleh Jogja Student Ministries dan Badan Kerjasama Antar Denominasi Kristen DIY pada hari Sabtu 15 Maret 2025 pukul 8.30 sampai 12.30 bertempat di GKI Gejayan, Yogyakarta. Undangan Yamuger. Undangan dari Yamuger untuk paduan suara HKBP Yogyakarta mengikuti dan mengisi acara sosialisasi lagu-lagu pujian yang akan dilaksanakan pada tanggal 8 sampai 9 Agustus di GKI Gejayan. Surat pemberitahuan lowongan kerja. Diinformasikan bahwa RH Ultimate Pakuan Mall membuka lowongan kerja untuk posisi dokter umum. Jemaat yang berminat untuk melamar pekerjaan bisa membaca informasi lebih lanjut di papan pengumuman. Pelihan tahunan atau bulanan jemaat. Salah satu kewajiban jemaat adalah membayar
pelean bulanan atau tahunan, di mana tahun 2024 yang sudah membayar adalah 217 KK dari 431 KK. Mohon kepada jemaat yang belum membayar agar dapat melunasinya. Dan untuk tahun 2025 yang sudah membayar adalah 68 KK dari 421 KK. Mohon dukungan dari semua jemaat. Penampilan kris panitia pembangunan di dalam dan luar gereja. Totok kripe dan donasi pembangunan dapat kita cermati bersama. Berikutnya warta nomor 26, panitia pembangunan dan laporan kegiatan pengadaan sound system dapat kita cermati. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia, dan operator sound. Bagi yang berminat dapat menghubungi sekretariat gereja. Daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 2 sampai dengan 8 Maret 2025. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun dari Mazmur pasal 91 ayat 16. Dengan panjang umur akan ku kenyangkan dia dan akan ku perlihatkan kepadanya keselamatan daripadaku. Tuhan memberkati jemaat yang berulang tahun. Berikutnya warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, mari kita mendoakan saudara-saudara kita yang sedang sakit, Tuhan kiranya memulihkan, menyembuhkan dan menguatkan. 31 pokok-pokok doa syafaat. Warta nomor 32, persembahan bunga altar pada hari ini Minggu 9 Maret 2025 dari keluarga B. Panggabian Ibu OLE Lumban Tobing. Bagi yang berkehendak menjadi donatur bunga altar dapat menghubungi Situa Nyonya RLC Malau Borunadiak. Berikutnya kebersihan dan fasilitas umum. Dimohon perhatian kita bersama. Kegiatan pelayanan di pergodungan gereja dapat kita cermati. Dan terakhir warta keuangan tanggal 1 sampai 7 Maret 2025 dapat kita cermati bersama. Berikutnya kami akan membacakan 2 buah surat. Yang pertama, Tona Sinode Kerja HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY. Mandapoton Napinar Sangapan Saluhut Ruasni Huria Dohot Parhalado HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY di Ingananabe. Tabenami madihamu di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus ni huriai. Tabujima Tuhata jala di bagasan roha namandok mauliate tu debata amani Tuhata Yesus Kristus Rajani Huriana HKBP. Di Patupah HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY do Sinode Kerja Distrik 18 Jabarteng DIY Mamuka Sian Ari Senin Sahatu Selasa 3 Sahatu 4 Maret 2025 namaringanan di HKBP Resort Semarang Dohot Nagabe Ketua Panitia Ima Amang Sintua Despan Raja Guguk. Di Pukado Sinode Kerja Distrik 18 Jabarteng DIY marhite partangyangan pamuhai nadi uduti ulaon nabadia ni dohotan ni 87 halak urwasni Sinode Distrik naungro ulaon pamuhayoni asing ni peninjau dohot undangan tahalason do haroroni wali kota Semarang ni wakilhon ni kepala dinas Arbus Ima Amata FX Bambang Suranggono Esos. Di pasahat nasi dado hata mauleate sialana macai denggando kerjasama ni huriata tu pamareta. Laos di tonahon presestadu
Pendeta Nexon Martomu Simanjuntak MTH tusude huria asa boi manjalin kerjasama na dengan dohot pamareta diulauni huria nang masyarakat asa cupang hasadaon dohot hadameon manang kerukunan. Tapatu pado sinode distriki di bagasan sondang nihatani debatana gabe tema alai gabe imbaru mahamu dung muba pikiran muna berubahlah oleh pembaruan budimu. Roma 12 ayat 2. Dohot subtema paimbaru padan hadirion budaya dohot hatuaoni partohonan ruas ni huria dohot institusina patuluson ulaun panjawon ni debata tu huriana gabe pasu-pasu tu sandok portibion. Tahun dolhondo di sinodei asa HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY gabe distrik na terdepan lau patuluson transformasi di saluhut ruas ni huria dohot partohonan lau paimbaru diri di bagasan hatani debata. Di bagasan lasni rohado saluhut ruasni sinode distrik Manjalo barita jujur tahun manang berita pelayanan ni amang prices dohot sude kategorial sikola minggu naposo parompuan ama lansia distrik nang tim tanggap bencana pos pelayanan dohot komite HIV manang AIDS. Suang songoni nang laporan parhepengon periode 2020 sahatu 2024 na pinasahat ni amang bendahara distrik di Papua Presestado namar pardomuan tunama saak aka bencana di tikina parpudion. Alani laos di tonahondo asa saluhut mahita songon ruasni huria lau mangaramoti dohot manjagahon taringot tu ekologi. Tung di bagasan rohana marsitutudo saluhut ruasni sinode distrik lau patomu-tomuhon rencana strategis manang renstra ni HKBP distrik 18 Jabar Teng DIY berbasis koinonia marturia diakonia supporting system dohot responi huria maradopon isu kontemporer. Saluhut nai gabe ojahan talahu patuluson transformasi di HKBP distrik 18 Jabar Teng DIY namar pardomuan tu rencana strategis HKBP tahun 2024 sahatu 2020 walu songoninang napa tomuan program dohot anggaran di tahun 2025. Laos tapilindo amata pendeta Henry Butar-Butar Emin MTH gabe Majelis Pekerja Sinode MPS HKBP pengganti antar waktu PAW periode 2024 2020 walu sian horong pandita mewakili distrikta. Di ibadah pangunjungi di Patupado pelantikan bendahara distrik periode 2024 2020 walu ima amang situa Winner Togi tua Manurung. Tung tangkas marsitutu sandok ruasni huria dohot parhalado lau manangyakon huhut patuluson saluhut program dohot anggaran di tahun 2025 on. Sai diparbisuhi, dipargogoi, dipahipas jala dipatau tu hata masaluhutna naposona Pauli Ulion Sandok HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY asa gabe pasu-pasu di saluhut ruasni huria dohot parhalado di Sandok Distrikon bahen hasangapon di Guarni Tuhatani Huriai. Semarang 4 Maret 2025 Tabe Mardongan Tangyang Preses HKBP Distrik 18 Jabar Teng DIY Pendeta Nexon Martomu Simanjuntak MTH. Surat yang kedua, Warta di Gereja, PA Raja Tarutung 7 Maret 2025. Kepada yang terhormat, seluruh jemaat dan pelayan Huria Kristen HKBP Protestan di tempat masing-masing.
Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Pada saat ini, jumlah lulusan perguruan teologi dan yang sedang dalam perkuliahan pada perguruan teologi yang diakui oleh HKBP yang akan menjadi pendeta di HKBP sebanyak kurang lebih 1.300 orang. Oleh karena itu, rapat preses tanggal 10 sampai 12 Februari 2025 dan Majelis Pekerja Sinode tanggal 24 sampai 26 Februari telah memutuskan bahwa untuk sementara mulai dari tahun ajaran 2025-2026 calon mahasiswa yang direkomendasi oleh HKBP untuk memasuki perguruan teologi yang berencana untuk melamar menjadi pendeta HKBP hanyalah ke STT HKBP dan STFT Jakarta dengan kuota yang ditentukan oleh pimpinan HKBP. Kebijakan ini sangat penting untuk dipertimbangkan oleh seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP yang berencana mendaftarkan anaknya ke perguruan teologi selain STT HKBP dan STFT Jakarta. Demikianlah pemberitahuan ini disampaikan kepada seluruh warga jemaat dan pelayan HKBP. Teriring salam dan doa, Huria Kristen Batak Protestan Evorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Song ini matik ting dihita sadarion Horas. Ada orang sota jalota hata dini bata mare demaitasian buku Korama.
Merede hitasian buku ede nomor 30. Yang mahita damena sumurung sian saluhu naroha imana mangarajai ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhu na. Selamat hari Minggu. Dia manami dotina nami dihita saluhu na napungu di sor hobar tu titing tanak kining. Ia guarhu padita anggiat serasi gultom na mangula di resort Langkah Hilir 2 di daerah Stabat Manang Binjek. Baru napa 2 tahun 4 tahun naking diri niba sonari keluarga niba mate. Nah walap ima hala inang namar guar Jumasni Florida siahan rap dodohot tita. 2 mah dana dihami di leo tuhata Ima Joshua Gesima Gultom baru sidung wisuda natwari membuat master filsafat sian duta wacana idu banda sahat tami di Yogyakarta. Napa 2 hon Ima namar goar Joel Infokafit Gultom. Mudah-mudahan tatangiyakon bulan 4 selesai ujian meja hijau membuat S2 MTH di Pematang Siantar. Jadi ima di pasahat tuhata tulu mahami bawa sadaboru imahala inang nama nuguhod 2. Jadi mulai tema dia amang paditan nami amang panggabian namang alian kesempatan dihami bui hita marsaur di bagasan minggon dung ni telepon nasida biga minggu nasalpu Victor welcome 2 mangi. Jadi mulai tema dia mempadita nang sungoni dohot tu parhalado suang sungoni dohot di imalai nibate amang tabun burusi marmata polisi parjolo sahat yanakon nami tu Yogyakarta nasida dulu ditadahami di son ditadahala inang di siala memang sangahami uluan ni Huriana ima di Kampung Dame. Jadi mulai tema dia mang tabun do tinang burusi marmata teh oman nomor pudi tusok kamera bolo adong musi rencana beriku na batu hatama na setotong na pasaut toni. Jadi mah di hama nami dot inanami hatani di mata dihita ima di bagasan minggu tasadarion info kafit song guarni anak niba siap pudan Joel info kafit alapas di minggu info kafit ibana tubuh
Jadi pitor lohok doon jalani hafal do kata info kapiton ala pitor niba dianakon niba info kapit juwon nama awina jala alusaku maibana ima lapatan info kapit ala ni hata di debata di hita di bagasan minggut da sadario tersurat ma di surat ni Apostol Paulus tuhuria Rom di bidu 10 memuka maisen ayat 10 saat rodi tu ayat 20 sada sebelum ma didok di sini. Rom 10 ayat 10 saat rodi tu ayat 20 sada. Alai dang sude menguloi barita nauliih aininna si Jesaya do. Ale Tuhan tung ise mama kaporsiay jamita nami asa siyan na tumangihod doro kaporsyaon iya panangihoni siyan hata ni Kristus do alay odo dohonokku dang dibegei huroa nunganian nungatol hasdo suarana tuliat portibion jalaro disuhi ni tano suhini tano od do di odo baritana alay hudok muse dang mangato Israel disi parjolo si Musa madok pinggilokku mahamu mangiburu midan naso bangso hian paheheo kurimas muna mida bangso naoto hum do si Jesaya madok akan naso mangaluluyau ido na dapotan naung gabi patar doaw dia kanaso mangusoyaw alay tu bangso Israel do didok manipat ari hupaherbang tangaku tu bangso naso mangului jala na manggaga ido anggosahana hamu kadong sa borseon di bagasan Kristus Yesus di hamu manami dot inanami parjolo sahali daud tama nanidot ni Apostol Paulus di debana memang sasitong na ima parrohaon ni bangsa Israel parrohaon ni bangsa Israel nungga diboto ibanay jala marhiti-hiti siya ni lau pa adaron nama muse ido di banda di paula ibana kat di palo si Paulus do songon na nido ni si Jesaya dah ngadong binaubigi jamitanami da ngadong benaubege imahatanami alanyame alam memang sasitong na di bangso Israel ma nanidok na si P2J taboto din ang P2J tahe taboto din amang not taminang jogal jugul kanidi jigil jukang juking dohot didok naman disi ima dihatahot jogal jugul dohot nang songoni didok mamuse jaking kanidoi disi masude huruf J kanidoi naik disi masude huruf J na parjolo sahali memang tabo to takas ay nunga marulak-ulak dang hola si Jesaya sa sitong namang takola si Jesaya nang tu si Musa be tongdo dang ditangihon alanido mulak-ulak si Musa madok ya tangihon mahata ni debata ya tangihon may alanya ay lahodo bangso perjanjian ni bangso na ni hasianan nay hapetong kanalanido ubay namuru si Musa dangin way ngamang kakyano dang ditangiho bangsoi alanya hamay alason ima dang pictor rade di julu nasi dan narikot di bangsoi bapictor muruk si Musa bohado parmuruk ni si Musa imana di pukul di si Musa tukok nai kan idon nai tor dipukul si Musa tukok nai ujung na ahama habi gabi risiko na tu si Musa gabi so sahab ibana kan dak sahab ibana tu tano perjanjian ni hape holan alani persoalan na bohado na jugul hola persoalan menyelesaikan na jugul do gabe ujung na hona dongan ido na diben na tarida disi
hona si Musa nggak bidang sahab ibana tu tano Kanaan tong maalani jukat ime kan disido parrohaon di bangsa Israeli jogal dungi alani juga na dang gawe persidoho be si Musa tidak persoalan alania mula gula rohani debata idwe mula gula rohani debata mangida bangsonai oke kita lihat mula gula rohani debata sahab ma tu tuaka panurirang para nabi jada hola si Jesaya na mengalami persoalan ni ima juking ni rohani bangsa Israelon kan idonaing bukan dakola si Jesaya hampir saluhu nado para nabi baik ibana sian panurirang nabulun do satu panurirang na mekmet saya persoalan ni ima hata kangon manang tadok ma jogal rukung ni Israel do ido amang do taminang songon ido na dido ni si Jesaya ay so ditangi hobbe iya jamita nami kan ido dihatahon si Jesaya alanya ha memang nunga dihatahon hiani amang do taminang nunga dihatahon ni ditiki di Jesaya sada ayat 2 Jesaya bidu sada ayat 2 tajaham aja imana dido na disi na perjulu sahali Jesaya bidu sada ayat 2 sotor tabo to jugal lah Jesaya bidu sada ayat 2 tangi ho kamu maale akalangit jala pinggol ale tanoon ay makuling majahuba huba gudang-gudang doa ka anak jala huba tibul hape marbalik do nasida sianau hape majelas biamang do tamu inangkat huba gudang-gudang artinya di pagudang-gudang di lehon rohana asaboy magudang kan idunwaing songo sada ama ibana di lehon ama ido rohana asaboy magudang yanak koneng asa pos rohani ima amai bahwa oma anak nani asian hape gabi buha persoalan gabi buha do persoalan na disi persoalan na di sidang diingot imana ni dok na jukang hido amang dang diingot ido halat na jukang ido jujuk ibana tado ay jukang maun ay di pado olo inna do ale dang diingot na tadoki kan idoi dang diingot na sa etapa saha pehatan na ulit na etapa saha pepoda tona do akan asing tong dulu ba ala nido ubay na dido di ayat tulu di tadda jonggi do ima ujung na dido debata di tadda jonggi do na punaibana jala di boto halode do panggagata binahen ni tuanna alai anggo Israel dang tumaddaau jaladang meroha bangsoku ima nadido na prospek ni kecewa kajujuk dui hitam bulu saya talehor rohata saya talabain hatata asabui taruli dengan une tutu sahali ikon adong dotong ima sona didona adong disi hira penyesalan ima nadi taida di ayat sadane di ayat 10 nomi amang dot taminang masuk mahita nanido ni apostol Paulus dia mai marhite-hite natu mangihon hata di patado marhite-hite natu mangihon hatan ima tubuh ni hapor siaon di dia di Yesus Kristus hapor siaon di Yesus Kristus ima di ayat tidak di ayat asa natu mangihon doro hapor siaon ia panangihoni sian hata ni Kristus do anu warwa hata ni Kristus disi hata ni Kristus nani do na disi ima nyon natar surat di dinding taudo audu dalan ido tasitongan ido kan ido ini surat Batak
memang halak batak dora sudah memang dison gurga batak don sangat luar biasa. Jadi ido didok audo dalam ido hasit tongan alan ido ubay na natu mangihon ido na porsea diau porsea dalam artina adong dapotat di mana di haluaun ni haluaun na manotong alani Kristus napasahaton haluaun ni di dia mai hata ni debata ido banan ido si Yohanes gebe daging mahatai. Hatai itu sudah menjadi Kristus. Itu tidak bisa dipungkiri. Kan ido noy ngamang do tamina, itu tidak bisa dipungkiri. Alani do umbaena do ingot bereng sogotina si Paulus. Merhiti hatan ni si Yesaya don sa sitong na mulo husimak. Bereng sogot iko bainon ni debata pangapayanat diho. Alanya ha dang ditangi hokobe kata. Pangapianon iko cemburu ho madiaya 10 ahai 10 lalui tidak hape nunga sahat hataki tu lihat por tibion sahatu ujung ni tanoon mulu tabereng sen logika na sampai ke ujung dunia bahkan ke seluruh tanah yang ada di sini tanoon ini bana sangat luar biasa. Kenapa puasa ala memang ido takang na ala nido ubay na ditogiho mahita songon goar ni mingguta info kafit ido na kining sangat luar biasa. Wah marsi merai-rai na do tutuba edde ni punguan nama dot punguan nina ro punguan nina iman na dido na disi naking edde munay nang nahusuraton ado taning nakining isi na dibayan ni si jauh dulu 1000 ciptaan nai audo manupak ido kan roa mata ima edin nasida nakining teh amang ado teh nakining nunga hubege roy nata dung di dehon nunga hubege roma musenata mangalusi nunga hutupahi hirahime kan iron wangi nunga hubege ale tuhan jauh imada nunga hutupahi audo manupakin naina kan idui mana bulu tapadumu. Jadi di sini mana bohado hita asa tupahan. Imana lido ni inai. Alaniaha, ala memang kita sudah membukakan hati dan telinga kita untuk apa? Nunga hubigi ali Tuhan, jojo. Itu dah. Kan itu persoalan nah. Ala tatangi wana ala tabegedo dungita hatahom mai Roma alus hutup pagi ho. Kan itu hutup pagi ho. Persoalan asa tupahan na hita. Hati amang dut tamuinang. Bado hita asa tupahan na. Perjolo sahali ko mago naking huruf JI si rohata. Ini persoalan ikon mago huruf J si rohatai. Unang jugul, unang jukat, unang juking. Kan dino. Ay na jutan tang mago siya kalak batakon. Ni paddo pehata tong do. Jigil. Itang ihod do. Alay say diulahon. Jigil niyon nahita do si patakan. Ala ni do gudang komplek dihita. Baik di tonga-tonga di rumah tangga. Kan itu naing husuk ko maju hamuinang senyum do hamu naking tua mata bada senyum do hamu hira hilang do perasaan naha mulut ibarat no mago do perasaan ni ima na menduga-dugaon bolo ibarat na senyum pamu mago kan itu perlu do kita senyuminang kalau nang pasenyum buat bulu pasti nyupu gawat doh hita edisi. Jala perlu doh hita mandok selamat. Hiado di doko kamu inang itu ala amang, manang ala amang tu inang. Selamat pagi dah. Hiado Ale coba majo. Kalau dapo hari Minggu, pitor tadi yuk hempot tay. Halo guys. Halo guys, selamat hari Minggu. Kami mau kebaktian loh, indah musekat. HP di lebung tadang tak tadok.
Kan luar biasa. HP tu nanti lebuk tang tak tadok songoni. HP perlu do hami mau semangat alan ya hadu teh inang. Alan ya hadu hami mau semangat teh. Husuk ko juto hama kainai. Dia masarang dia lusi kita teh amang teh. Alan ya hadu kita semangat. Boy 2 kali lipat keluar sekat tu alan ya hadu. Alan senyum munai do inang setiap pagi. Baik kamu mai. Ido baru alan yaha. Alan memang tadok selamat pagi Pak. Kita diberkati Tuhan. Kan ido, holat dungo hamu baik kamu pasti 2 kali lipat inang. Keluar sekat. Ido kan inang. Jala tabau umur nama Tuhan lan ido dah. Dagi yang inang. Dagi tahe tua ke nama tua. Ada mabai tabau murta. Alan ido. Las rohat tapi terus teduh. Holat tabereng paho putai, holat dungo tabereng. Selamat pagi pung. Bijak kali lah paho puku ini Pak. Betul lah kau pangguaran kan ido. Ido dah. Ido toh hode. Baik kita me. Alai unang saya pitormu mutung. Tabo todo mutung inang cemberut. Holan nas tuar nga cemberut. Dungo may mana pagi-pagi tong cemberut. Pitor marsuhi-suhi. Terhoras mak, pitor rodo matay, tor ditudali mak tor lao mabahin na. Isan na mau mengopi ngahuboto, pasti do udutamu muse pakateo munat pari tu sonari. Ido kan? Adong do pesongoni hita. Jora mate. Kan hide. Kajojo doi. Ai dunga di parpari banat pari. Tong musik ko barbaron na may madungdungo, manuguk nei. Badang pitor spending tahin amang. Ay nabuhan naman nasipu. Kanina marosek turohata nabuhan naman nasipu. Hape di do kanido naing di do dah ikut di bagasan iko marsiga holo ngaduhamu. Hape ya tubu dung saut gebi buhadu tahe. Kita membuat tafsiran na ya teh. Itu na perlu dihita nak kining. Halat nama nangihon hatani debata dapotan ibana dihaduan puasa ala hatani debatado na paulihon di mana parjolo ala hatani debatado na mangalehon hatugu di rohata itu kan ada manfaat nih hatani debata. Apa itu fungsi firman Tuhan? Memberikan kekuatan, memberikan pengajaran. Asabui kita mengatusi mangulahon na dengan kan itu nanti tugihon diturpukotu kita nak ini. Alamar hitisian hatai doro haporsiaun. Haporsiaun ini dia di bagasan Kristus Yesus. Berarti nani si fungsi sian hata ni debata ido. Nama nugu hau nama ngalehon kugu tuau. Kan ido hata ni debata. Tu adong duk di roha pojok ni tete doh gudang ni pikiran me. Tutu sahali ada mabai tu sabui menak. Sabui isaluhu na di buluso ingot hata ni debatado napatuguhon haporsiaumi napatuguhon rohami kanido napatuguhon rohami na mangalihod di hoha malungon ido hata ni debata dung ido say mo se boha naing proses na dihita ido ubahin na halat naman ang ihon hata ni debata jalan no piopsa ado di dok tahe. Setiap minggu deh tapi mertua mana tu mangyon hata ni debata jalan au peopsa ido marati dapota tua do inang hapeau kan ido alaniaha ala manangihon hata ni debata songon dia baino kula manangihon hata ni debata tentu sahali kon songon edeni ju imana king edeni ama kan ido edeni ama idwe songon dia ido dah nunga hubege do dapat duku bege adong dia di rohaku hademahon hadameon hilas ni roha kan idwe ima na berjulus hali kan ido alani do ubay na buhay hita melalui waktu yang diberikan Tuhan itu kita mampu bisa kita menjalani yang diberikan oleh Tuhan walaupun memang sebenarnya amat rumit gudang ate
Gudang aka pergumulan nih. Kan itu nai ngamang do taminang. Gudang pergumulan nih. Yang persoalannya saya sudah diberikan Tuhan ada yang paling berharga. Bulok uji maju hamu amang do taminang. Nampi au sekuta huta. Sekuta huta do hutan nami. Apalagi sawit seberang bulin berarti persawitan. Mulu sawit berarti perharangan kan itu naik. Uji maju hamu. Ahadu nom marga di lehot debata tu kita. Di ngulut tahun. Ahadu di leon. Hah? Bahahi pasam memang bayi dosa hak na tu kita. Adong do pe marga sian hahi pason. Amai. Asa boy ngoto muna nor sa dija bui do marsutu. Ahmana ni leon marga. Napas ke nefes hosa hangulua memang ido tiki ditoppa hita. Kan ido dilihat debata tu kita dung ditoppa debata majol mai tumiru rupana diobuso ma hosa hanguluan ni dungai mar hosa hanguluan memang itu wajar. Adong do pinom marga siya ni. Asa bui peobota manang songod dia pe. Ningulmit ninguluta di perdalanan ni parsoryota ahmay. Silang. Ado. Ina. Silang di Yesus Kristus. Hola di bulan opat dia mang. Kan itu naik. Hola di bulan opat di tapat setahun ni kan. Di Paskah. Ahmay. Damai. Ido kan? Masa kodok dame? Dido Tuhan Yesus Kristus do ditikilau naik ibana tu banu agijang. Ado hatana teh. Dame do hulehon tu Tuhamu. Kan ido dung nanai ibana tu banu agijang dungin di hata homa. Dame mah huliat Tuhamu. Alaniaha imana marga. Ikon ido dong di rohaku. Sudah pergumulan na adong di bagasa pikiraku do hati-hatiku ngapar jolo hati-hati komar dami di situasi ini pergumu lagi. Wah, malu do inang. Mulu ngapar jolo kita merasakan bahwa damai itu sudah mian di dalam hati kita, di dalam segala persoalan, dalam pergumulan kita itu bagaimana? Itu akan pasti itu luluh. Itulah yang diberikan Tuhan itu. Jaido ima manfaat ni hapor siautai. Ido na dido ni Apostel Paulus. Di Kristus ido adong damai. Marhiti-hiti aha asa tabotoi di bagasa todi porbadia. Alau marga dohita. Sian saluhu na natinopan ni debata. Kanu marga dohita kan amang dot taminang rupa nai di lehot tuhita. Kan idong marga argani hita rupa nai dilihat tu hita rupa ni debata. Berarti Allah itu seperti wajahku. Saya enggak takut mengatakan itu karena sudah tertulis. Itu amang saya tidak takut. Ini rupa Allah. Saya tidak takut. Sehingga rupa Allah itu perlu didiami oleh damai. Asa unang marsuhi-suhi ido nahudo inang. Kan ido molo rupa ni debatana pinasaha na tuhita asa unang marsuhi-suhi damai baik di roham. Amin martangia kita. Mulia ate dohot puji-pujian di sobar rohan nami tu ado pamuale Tuhan debatana hutadahay marhitu Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga dipakulingi ho hami Tuhan marhitu hite sian hatami. Alania le Tuhan paian mahatami di hami. Ai hinorhon ni ima hatami do tubuh di hami hapor siaon. Hapor siau ni di bagasan namu Yesus Kristus Tuhan nami. Unang lo asali Tuhan rohanami, rohana adong pituji. Asabui tarjalo hami Tuhan, hutatap kami, hudai kami, jala hupakilalahok kami. Akadinggan ni basam, napi nasahat mi Tuhami. Ikolikang mali Tuhan roha jogal jugul jigil dot ragam nasing ni. Jumolo ali Tuhan hupati de kami rohanami. Ainunga hatami mandok Tuhami. Asabui hami ali Tuhan dapotan haluau di hatami. Asima rohan jalapaian di bagasan rohanami. Ai huboto hami. Godang doa le Tuhan, daka pergumulan di gulmit ningolu nami di siganu pari. Merhite-hite keluarga do akalan na asing do di ulaon. Ale pos do rohanami. Sayho male Tuhan na mga lehon di hami ima gogo. Terlumowi male Tuhan mardami hami di situasi na pinasakni. Sabui yali Tuhan mardalan hobar tulomo ni roham. Asima roham male Tuhan. Pasu-pasu saluhu na le Tuhan ruas ni huriam na dong di Yogyakarta.
Pasu-pasu ali Tuhan nang parhaladom nang songoni ali Tuhan diamanami amang padita. Nama kubasi di tonga-tonga ni Huriam HKBP Jogja. Pasu-pasu nasida. Jala parsahalai Tuhan. Rupi dongani. Asabui saat hatami ali Tuhan marsaur di tonga-tonga ni ima ruas ni Huriamon. Asima rohamali Tuhan. Saat dihodo daging dohotor dinami. Amin.
satu taulos 70 tahun tu amang WP Sitorus Sarjana Hukum Pangilu Ame Roma Nasida Tujolo. Ya, jadi Amang Sitorus selama ulang tahun ke-70 tangiang ni sude naposon debata parhalado nang ruas ni uria panjang umur dan sehat selalu pesalmen sia pulsada saplonom sai pamahapokku de bana sari matua jala pa tuduhonokku haluokku tu ibana upasa tami loson sahak ma sude nauli nadengkan di amang natua tu. Jong maita salutna. Tatangnya kuma pilihan nata papungot tu ado pani debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut sileleho nadingkat dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupasa tami masian nani leho mitu kami pilihan nami tu kok. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon. Pati bulkon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Muhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silelehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya sauk malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sadariun hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tu giot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Dami jalo hamu ma pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sondakot Tuhan debata bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tuton di munabe amin. Selamat hari Minggu madihita saluhut.
Isik semua. Kalian kan. Ya baru kan. Sini lah kok orang. Betul. Oke. Betul. Ayo. Sedangkan 20 juta second ulit ah. Second, mending second. Kalau bisa, ada nunggu. Nyokan itu. Nyokan na. Dan dia takkan 25 Pak. Jadi siapa?